So, do wor noch zwo. Wo ich braucht hab, weiß ich nicht. Ja, und? Was sagt er dann? Do fehlen mir die Elefanten. Do fehlt mir das Gewicht, gell? Do fehlt die Krone. Aber Krone haben wir gar nicht im Angebot. So, rund. Ach so. Damals. Okay, Mona. Die Krone haben wir. Und die ballert die Judo auf. Passt auch genau. Scheiße, und wie viel Taschen? Jetzt haben wir allerdings die Hecken schon komplett. Und die brauchen wir da hinten, die Dorne wegzuschneiden. Butterfly. So, wieder mal eine Maske. Das war die Feder. Der Schädel, wo geht der hin? Fan, das war doch. Das war der Zwerg. Mit der Glasschirm. Wo möcht ich dann schneiden? War die Muschel. Das war der Fächer. Der Kompass. Pipe. Das war doch. War das eine Flöten oder ein Rohr? Nein, Pfeifen war's. Und das zweite Teil, weg das. So, der zweite Chip. Ich hab ja grad noch einer. Look what I found. It may come in handy. Ja, da schau her. Türchip Nummer 3. We need to get to the police station as quickly as possible. Ja, Mann, Schnauze. Wir rätseln. Und wir müssen. Was muss ich mache? Ja, der lieber Gott. Das heißt, das muss da übereinstimmen. Die Marke, die da drüben. Und am besten die gelben nach links und die blauen nach rechts. Pass auf. Wir brauchen da die Knarre, die Handschinne und die Marken. So, das hat schon mal stimmen, aber das da rum. So, die Marke. Wo hammer da? Zeig das. Dann hammer grad da die rechte Seite. Darum brauchen wir die Münzen. Und die Masken. Und wir haben's. So, wie schaut denn aus da drin? In der Polizeistation. You've got a lot of nerve breaking into the police station. Hey Mann, ich hab mich einegerätselt. Who are you? Ja, pass auf, wer simmer? Der da. Oh, detective. Who else would dare break down the door to the police station? You can interrogate witnesses, but that's all. I don't want you to do anything else. Excellent. Let's interrogate Martha and Jeffrey. I'm not guilty. Martha und Jeffrey. You're a killer, so this is just where you belong. Ja, Buam, nicht streiten. Wir klären das. What nerve! This charlatan dares to deny his guilt, even after he tried setting the town hall on fire. I caught Jeffrey unwinding the cord, but that's the last thing I remember before I was stunned and tied to a barrel. Oh, it's so cold here. Is there really nothing warmer than this? Detective, may I trouble you for a cup of warm tea? Ja, gute Frau, wer bin ich denn? Sie möchte einen Tee haben? Detective, help me! We didn't want to hurt anyone. What happened? Why am I here? Everything's so foggy. What should I do? Oh, I remember. There was a camera at the festival. There should be photographs on it. Get them so I can prove I'm telling the truth. Da kriegen mer e Feierzeig. E Foto möcht ich haben. I need evidence. So, das Archiv ist verschlossen. Der Tee. Ja, dann haben mer das schon, oder? Aber da vorne geht noch nix. Da drin. Oh, it's so cold here. So, Ginger-Tee. Moment. Haben mer gleich. Und dann möcht ich noch Zitrone, etwas. Jeffrey's a swindler. A person died because of his tricks. I wanted to expose him, but now I'm stuck in a police station instead. Detective, will you help me finish the job? There was a camera at the festival, and I intentionally broke the opening mechanism so that no one could ruin the photo. I hid the camera key inside the statue. So, jetzt kriegen mer dafür das zweite Gewicht, jawohl. Perhaps Martha did want to prove Jeffrey's guilt, but that doesn't entirely clear Albert's name. In any case, it's worth returning to City Hall first. Maybe we've missed something. Okay, sagt er. Jetzt saus ich. Komm ich zurück. Bei der Film. Der passt wahrscheinlich da rein. So, jetzt haben mer da. Da jetzt, also. Passt das da hin? Macht schon nix aus. Da passt's her. Pass auf, da herum. Ja, ich sag mal, das passt doch nicht hier, kann das sein? Wir brauchen da Das passt auch nicht. Wobei. Da passt des ja schön. Dann war die ganze Sach spiegelverkehrt. Oh Gott, des aa noch. So, des passt do unten hi. Also, sagt er mir ja schön, wenn's grün leicht. Immerhin. Okay, Freunde. Die untern vier stimmen. Des geht do her. Des ganz uffie. I see you managed to find the photo. Apparently, Jeffrey was telling the truth. He really was poisoned. Who was that? We need to go back to the station and figure it out. Ja, sag mal, jetzt hammer des Beweisfoto. Mehr oder weniger. Mal schauen, was er sagt. I think I'm starting to remember. A man approached me at the festival. He said he admired Albert's work and wanted us to drink to it. After that, everything's a blur. Wait, I've seen that man somewhere before. Shortly before the holiday, he spoke with Albert. They were being rather loud. I asked Albert about the stranger later, but he wouldn't say a thing. I guess he doesn't really trust me. That's all I know. Albert's bag must be in the City Hall building. Perhaps you'll find more information in it. It seems the trail leads us back to Albert, and he was taken to a local psychiatric hospital not far from here. Let's go. I'll show you. So, des war jetzt der Schlüssel für die Taschen. Und der zweite Elefant. Scheiße. Da fehlt mir noch was.